အထူးသဖြင့် ပိုဆိုးသွားတာက သတင်းတွေ ဒီဝန်ကြီးပြောပုံရ သူက ကျွန်တော်တို့ ဝန်ကြီးဌာနကနေ သက်ဆိုင်ရာ ဒီနိုင်ငံတော်အတိုင်ပင်ကို တင်ပြတဲ့ သတင်းတွေမှာလည်း သူတို့က အကုန်လုံး သိနေတယ်။ အဲ့ဒါကြောင့် ဖိအားတွေပေးတယ်၊ မလွတ်လပ်ဘူး။ ဒါပေမဲ့ ဒီဟာတွေကိုလည်း သူတို့ကတော့ တချို့ဟာတွေကိုလည်း သိရင်လည်း တရားဝင်ပြောလို့မရဘူး။ သူအဓိကပြောသွားတာကတော့ ဒီမြေပြင်မှာ ဒီထွေအုပ်လို့ခေါ်တဲ့ ဒီအထွေထွေအုပ်ချုပ်ရေးဦးစီးဌာနကနေ တင်ပြတဲ့ သတင်းတွေပေါ်မှာ အခြေခံပြီးမှပဲ သူတို့က ဒီလုပ်ရတယ် ကိုင်ရတယ်။ ဒါကြောင့်မလို့ အဲ့ဒါမျိုးကိုနော် သူတို့က ဒီလိုအပ်သင့်သလောက် လုပ်ပေးသင့်သလောက် မလုပ်ပေးနိုင်ခဲ့ဘူး။ အဲ့ဒီအတွက်လည်း သူကပေါ့နော် ရိုဟင်ဂျာလူထုကို တောင်းပန်တယ်။ ဒါကတော့ ဦးသိန်းစိန်အစိုးရလက်ထက်က ရိုဟင်ဂျာပြည်သူ့လွှတ်တော်အမတ်ဟောင်းဖြစ်ခဲ့တဲ့ ဦးရွှေမောင်ကနေ VOA ကို Zoom ကနေ ပြောသွားတာပါ။ ဇူလိုင်လက အမေရိကန်ပြည်ထောင်စုကို ရောက်ရှိခဲ့တဲ့ ဒေါက်တာဝင်းမြတ်အေးရဲ့ ခရီးစဉ်အတွင်း ရိုဟင်ဂျာအသိုင်းအဝိုင်းနဲ့ 2 နာရီကြာ တွေ့ဆုံခဲ့တာနဲ့ ပတ်သက်လို့ သူက ပြောပြခဲ့တာပါ။ အာဏာရှိတုန်းက ဒီမလုပ်နိုင်ခဲ့တဲ့ဟာကိုလည်း အခုချိန်မှာ အတိုး ARSA ရိုဟင်ဂျာလက်နက်ကိုင်အဖွဲ့ကို နှိမ်နင်းဖို့ဆိုပြီး စစ်တပ်ရဲ့ နယ်မြေရှင်းလင်းရေးမှာ အင်အားအဆမတန်သုံး ဖိနှိပ်ခဲ့တဲ့အတွက် ရိုဟင်ဂျာတွေ သိန်းနဲ့ချီ အိမ်နီးချင်း ဘင်္ဂလားဒေ့ရှ်ဘက်ကို ထွက်ပြေးခိုလှုံခဲ့ကြရပါတယ်။ အဲဒီအချိန်က နိုင်ငံတော်အတိုင်ပင်ခံပုဂ္ဂိုလ် ဒေါ်အောင်ဆန်းစုကြည် ဦးဆောင်တဲ့ အရပ်သားအစိုးရအဖွဲ့ဝင် လူကယ်ပြန်ဝန်ကြီး၊ အခု NUG အမျိုးသားညီညွတ်ရေးအစိုးရရဲ့ လူသားစာနာဝန်ကြီးအဖြစ် တာဝန်ယူထားတဲ့ ဒေါက်တာဝင်း Assalamu alaikum warahmatulláhi wabarakátuhu. Aijja 16 tarík Agost 2023. Ónorare Rohingya MCN ottú foila cúrur mazé Bangladecót uggwá dhoóñr alem mara giyé, zibá Delwar Hosen Saidi en hoór nam. Duniya yíanor mazé bái, yían hoitó saidde insaniyotore ar Islamor uore beci sap. Dini hamor uore ar insaniyotor uore, mane ziyán motamuti musolman hoóde cis yíanor uore beci sap. Héçe uore añára safot fori giyói de bái. Zibá Delwar Hosen Saidi en hoór, 10-12 bosór, 13 bosór ziyólor mazé lagatar bekusur bana din étalla. Héndilla aró dhoóñr dhoóñr moulana sáb ókkol ziíne uzan cúzan maitté azadir ottót ítarattú hók nai táibolla en hoil. Híinore e decor raza zibá dhoóñr accíl íbaye maf gorí dile e ottót. E ottót abbar ítara uçíyore céc gorí diyé. Zar decót tar hotá, añára uggwá din Islamor uore ki forer yían ekkán kéyal gorí diri, zar decót tar hotá, gom gorouk, hóraf gorouk, íin loi añárattú kessú aicér no za. Toóu ekká báfa za de ki, musolmanore nuksan gorér bóli, en hoódde óile, híin kessú musolmane beci goríbou. Kiyá? Age Kiristan Amerika accíl de, Kiristan duniya bekkún óiye, yá ítarattú cóitani gorá no foré. Kiyá cóitan hoóde íba, edda hottí maiyafuaindor nosol, edda hottí morotfuaindor nosol, ranor mazé. Eran loi, eran loi bóle engori sip dile, 10,000 cóitan ekkuare neile. Are, ítattú maiyafuaindor zorurot no. Ene, yíanolla. Tóile zorurot no. Hétolla insaniyotor uore, musolmanor uore, muminor uore beci toklif. Yá yó hoitó saidde, tuáñrar uore toklif aibó. Fordon fordon sira aibó. 10 zoinnar uore aibó, ek zoinnar uore, insanor uore toklif aibó, tuáñra toklif yíanoré sehen gorí fariyóre muúmikká zoódde óile Allah hefazot goré dé, zoódde óile zita. Allah hefazot goré, ó Allah, tui musolmanore hefazot gorsós né, Allah hefazot goré. Ó Allah, tui muúminoré hefazot gorsós né, ó Allah, Kuranore sómole ókkolore hefazot goribi hoiyós, Kuranore tui sómolibi hoiyós, hefazot gorsós né, Allah sómole dé. Duniyait de ítarare imtihan goré de yían ót gorí no fare. Boni Adom, insan to imtihan yían ót gorí no fare. Muúmikká yó ítara ki goré? Ítarare Allaye save goré de hoborot. Save goré de mane ki? Hoborot. Kiyá? Bura zattót bicí ói zaibo, Allaye din tuli felaibó en hoódde. Din tuli felaibó mane Kuran tuli felaibó en hoódde, foribólla Kuran no faibó, Kuran tuli felaibó. Te en hoódde óile dini alem ókkoloró age tuli felaibó. Dini bonda ókkol ziín asé, híinoré age tuli felaibó. Híinoré tuli felaibó en hoódde híinoré hoboror mazé loi zaibó, save gorí felaibó, Allar andare gorí felaibó. Te Saide sáb mara giyé, Allaye rahmot gorouk, ar endilla mumin ókkol zedún asé, ar Rohingya cóhid ókkolore bekkúnore Allah rahmot gorouk, jazakallah khair, Allaye bicí zane, becók Allah bicí hoi fare, keén goille ki óibo de yían. Duniyare keéngorí banaiyé bekkúne zano. Ala kulli hal. Arekkán ciz bicí zoruri, taigi. Zeén ekkán Doktor Win Myint hoódde Plenileniyan Cátari Winji, insaniyotor de asé ministar zibá asé Bormar mazé NLD partittí, parti báiye Julai macor mazé, mitinor mazé, Julai macor akéri eriya, aijja 10-15 dinor de mitinor mazé hoódde, añí Rohingya ókkolore maijjé, eçe háillaga, Borma sorkare, militari sorkare maijjé de héen no, pablik sorkaro asé, dimokrasi sorkar zibá asé, íbayó asé, en hoiyé. Tuáñra fúinno. VOA r uggúa mitinor mazé Amerikar eçe. VOA ttú de asé Main Zin Naing hoódde íbaye kilip án tuillé. Insaniyotor hoódde íbaye maijjé. Dimokrasi sorkaro asé fúañti, militariyo asé fúañti. Nomination lore goríbo buli hoiyóre. Te nomination lore goríbo hoódde yían saf gorí, clearance operation ziyán goríbo buli hoór, saf gorí félaibo, en hoór yían goríbo buli hoiyóre. ARSA r baza diyóre gura Rohingya koumore dorbodor gorí félaiye de híba óilde Bormar militari sorkar edde pablik sorkar. Yían ekkán boyan diyé, zibá niki insaniyotor ministar zibá asé íbaye. Duniyair manúic endilla salak de, komiti zibá niki, komiti zibá hoór híbaya. Mane bec manúic zoma óiyore uggúa sistem bana de, íba endilla mozbut de, azi asó. Yían Cainaye bidu mari no fare fán goríbo en hoiyé duniyaiye goijjé. Racia hoóde bidu maribo no faribo, bidu mari no fare fán sistem goríyum en hoiyóre. Mamela yían loi zai, ICJ kuthot mazé loi zai. Amerikar sorkaror áta, duniyar sorkar aró hoto zon asé, hínor áta, jenosaidor karar diya bái, jenosaidor digiri diya bái. Yíanor uore Security Councilot zaiyóre, ICC zaiyóre, zodi se karwai soler dóileyo. Yíanor uore lamattú UN ottú faisala gorí, ICJ ttú faisala goríyore, hín Security Councilot foóñsai dile, híntu Interpol or zoriya Bormare dóribo, maincé ekkán héndilla bafe de. Hóde hín Bormare zodi dóre dóileyo, Bormaye híntu aiyóre, Bormare dóitte dóitte hofistán guzori zaibo, híte mori zaibo, uite mori zaibo, ar dóra no foribo. Éndilla ekkán hotá bekkúne báiffil. Ki óibo de en hoi? Apke ehón só héndilla óibar nái. Kiyal goríle héndilla óibar nái, ziyán báippe yían Security Councilot no de aijjó. 24 taríkot gúredde. Dibar honó giyáiyo nái aijjó. Lekin óre Security Councilot zaibar agottí guñça dec yíanoré báñgi diyóre duniyai olar program kissú. Rohingyare hók no dibi, bidu maribi, mar bidu ya. Cainare hoódde bidu mar, Bormar mazé dec báñgi giyói, raite 10 zon, dinor mazé 40 zon, Borma military sai konsi marer 160 zon, Pablike militari sorkarore marer de asé dine 20 zon, 10 zon. Ói ki na? Mar bidu. Bidu mari no fare fán goribo en hoil diye, yián yián goijje diye. Ehón bidu maribálla ar hono surot nai. Hono hal nai. Hoçé mariba tuñí bidu? Dec báñgi giyé. Yá, e decot thiañye saádde añárar dhimokrasi. Fóñti añárar fóñti ógiyoi tará yó dode. Yó goijjé de, Allaye goijjé, bonda hínor áta gorá faiyé de. Bidu mari no fare fán goribo hoiyé de, bidu mari no fare. Aziya ministar zibáye niki hotá yián hoil híbare, honnúare? Dhoktor Win Myint hoódde híbare, bout din to hoó giyé, macállah, duwa sairgúa báiye híbar hañsé, ar uggúa mitin boiyóre Amerikar mazé hoódde tui de Rohingyallai, Rohingyattú maf saiyós ek dofa. Rohingya koumore Borma sorkare, militariye, pablike beci onnai goijjé en hoiyós, thík asé? Ói. Ítarattú maf saiyós, thík asé né? Ói. Tóile ítarallá gobá dito zaibi né ICJ r mazé? Ziín onnai goijjé híinollá tui to insaniyotor ministar gobá dito zai faribi né? Zai faille hoó, zai faille hoói aic. Ibá honnúa? Shwe Maung sáb. Karapcon táibo insanottú, insane ekkán diyan gom ham goré de adikká bosóror mazé, baki beggín burai goillé yó, héçe yó kessú faida. Karapcon táibo, ar uggúa de asé, Thungin sáb. Ar uggúa duwá manúic táit fare, ítarar nam no ane, BOA ttú asé, ítara dunúzonor riport ainné. Tui zodi ICJ r mazé, ICC r mazé zodi insaniyotor, de asé ministar hísafe Bormar mazé tui ki goijjós de, ki no gorós de, yíanor zodi gobá dito zai faros de óile, tóile or gobá dito zai faros né, sá zai faillé. Bout din foijjonto hoó giyé, baki raha manúic ibáye engorí gobá dibo buli hoór, manúic duk faiyé en hoór, ministar hísafe fare no só. Walla añárar hotár zoriya hozone fúner, añárar hotá fúner hozone. Tarár aidiya gorí tará faredde dur kucíc goijjé dé. Toi ehón de asé teyó zaibo buli hoór. Bormar, Bangladecór mazé duibar duibar te de asé giya goittó aiccíl, ki Rohingyare loizaitó aiccíl. Hóde añára loizaitó aiccí dé, tuáñra zaile zo, no zaile no zo, sorkaror amor endilla ya. Héen loile zai faribá dé. Eçe añárar na doti asé, na loti asé. Sorkaror amor endilla ya. Héen loile zai faror, noile no faror. Amor loi raiccíl dé. Íte yó yián hoór. Íte hoódde aññí ehón gobá diyum. Gobá dile do. Só mumkin es kilif mazé ki aiyé. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.